Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Budaya meureumpok pahala iktikaf lam masjid. Iktikaf hana masjid-masjid jami dan jeuet masjid nyang kon jami. Kemudian, pertama that, doa dari kaum mak kaum ayah mandum. Bak teupeugét rumoh Allah nyoe, na saboh peusan dari Abu Paloh Gadeng. Hana teuingat lé lôn tuan, oh, watée peugét masjid Blang Bladeh. Watée peugét masjid Blang Bladeh, watée nyan geupeurôh lôn lé tu lam, peurôh lam panitia ureuëng tuha sidroe. Karena watée nyan lôn tuan ka jeuet keutua dayah, peurôh lé tu. Geukheun lé Abu Paloh Gadeng, tu Abu Paloh Gadeng sibagai ureuëng peugah haba watée nyan. Lam rapat. Tapeubuet buet agama nyoe, geutanyoe tabantu beuleu tabantu. Tabantu ngon harta, tabantu ngon teunaga, tabantu ngon pikiran. Han ék ngon harta, tabantu teunaga. Han ék ngon teunaga, tatulông ngon pikiran. Nyang tatulông agama Allah, buet agama teuh. Han ék tatulông ngon teunaga, han ék tatulông ngon harta, han ék tatulông ngon pikiran. Na saboh teuk tatulông ngon Paloh Gadeng. Peue saboh nyan? Tulông bék peugah haba mantong ka jeuet. Ha, kamoe, ha? Tulông bék peugah haba mantong ka jeuet. Watée nyan duek rapat, ubé na teukhém teuh rapat. Nyan beutôi nyan. Ka hana tabantu ngon teunaga, hana tabantu ngon harta, hana tabantu ngon pikiran teuh. Tabantu, bantu bék peugah haba mantong ka jeuet. Bék meupeubeuo ureuëng jumôt mantong ka jeuet, nyan ban cara jih. Ha, nyan salah satu daripada kata-kata mutiara bagi geutanyoe ureuëng peugét, ureuëng bantu buet agama Allah dari Abu Paloh Gadeng. Kaum mak, kaum ayah nyang meutuwah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Nyan Allah nyang kheun lam Al-Quran. Allah geuakui keudroe nyang na i langét, nyang na i bumoe, ateueh droe mandum. Pakriban makna jih? Lagak ateueh Allah, tari ateueh Allah, brok ateueh Allah, carông ateueh Allah, pangkat ateueh Allah, jabatan ateueh Allah. Hana ateueh geutanyoe. Nyan bak hakikat. Teuma bék tuwoe syariat. Meunyoe meunan, harta ateueh Allah. Geutitip bak geutanyoe siat. Geutitip lagée biôk lagée geutitip. Teuma titipan nyan akan geucok watée peureulée geucok teuh. Yoh gohlom geucok lé Allah teuh, geucok teunaga, geucok harta, geucok keucantikan, geucok iéleumé segala macam teuh. Beutateumeung titip bak Allah Taala talakée uroe akhirat teuh. Na harta teubacut, na teunaga teubacut, na pikiran teubacut. Nyan mandum ata Allah. Teuma ata Allah nyang ka lheueh geujok tateumeung lom uroe akhirat, tateumeung saboh cara jih. Cara jih tacok harta, tacok pikiran, tacok teunaga, tapeuduek, tatitipkan bak Allah. Ya Allah, teunaga lôn tuan, tapeugét dayah teuh. Ya Allah, teunaga lôn tuan, nyoe harta lôn tuan, tatitip bak dayah teuh. Tabantu buet agama, masjid gampông, hana masjid-masjid gampông deungon masjid. Tatitip gampông bacut, tatitip inoe bacut, bak dayah bacut. Dayah pih kon saboh teuh. Bak dayah jih bacut, bak dayah nyoe bacut, dayah jih saboh teuh. Nyan titipan nyan nyang ka tapeuduek bak Allah Taala, nyan akan tacok uroe akhirat. Hana tateumeung titip, hana keu geutanyoe uroe akhirat. Nyang na nyan keuh nyang tapajoh habéh, nyang tapakek brok teuh. Hana tapuna uroe akhirat nyoe. Maka oleh sebab nyan mi mandum nyang na bak tanyoe uroe nyoe mandum ata Allah teuh. Mandum ata Allah teuh. Maka bék bangga peue nyang ka tamiliki uroe nyoe. Dan lé Allah Taala akan geucok watée peureulée. Dan watée geucok nyan hana geupeugah bak geutanyoe. Sigohlom geucok teuh, beutitip bak Allah Taala deungon jalan tabantu agama Allah deungon harta dan teunaga, ngon teunaga, pikiran dan deungon pikiran. Keu mak, keu ayah nyang meutuwah. Mudah-mudahan nyang ka hadir keunoe mandum, teuma ilée beujeuet keu hamba Allah. Nyang keudua, nyang trok keunoe mandum deungon tadeungoe naseuhat dari Abi eunteuk beumeurubah keuadaan geutanyoe. Nyang keudua, nyang keulhée, tanyoe teuh tameudoa sabe-sabe keudroe keu ureuëng laén teuh. Ta-eu cara teuh sakét beuseuhat, ta-eu cara gasien teuh beukaya teuh. Nyan daripada ulôn tuan, tuan nyoe keumantong, seulai pandai ulôn tuan. Mudah-mudahan lagée meu'ah Abi, hana panyang nyang seulajut jih untuk leubeh luwah dan leubeh dalam, talakée untuk pencerahan bak Abi. Subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa a'udzu minkum afwan wa akhirus salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.